Hai, berjumpa lagi di channel Empang Bola Kedana. Nah teman-teman, siapa yang tidak tahu dengan burung mungil dan indah ini? Burung ini dinamakan kolibri. Apakah di antara kalian ada yang pernah memelihara burung ini? Hal unik dibagikan oleh akun YouTube Tim Forester. Ia membagikan saat kolibri miliknya sedang tidur. Tanpa disangka, ternyata kolibrinya itu terekam sedang mendengkur. Coba dengarkan baik-baik oleh kalian. Kalau bisa, gunakanlah headset.